Kasih rezeki yang banyak. Yang laki-laki sama teman saya aja ya. Yang cakep-cakep, yang cantik-cantik baru sama gua. Hati-hati ya. Hati-hati di jalan. Kalau bisa teman-teman saya kasihan. Kasih bonus aja, lebih dikit lah. 1.000 perak, 2.000 perak. Ya. Hati-hati ya, brother. Hati-hati, brother. Hati-hati, brother. Yang laki-laki sono sama temen-temen gua mau yang cantik-cantik aja. Tong. Waduh, Anterin gue, Tong. Rambut sih panjang, tapi aki-aki. Maaf ya Ki ya, saya ini tukang ojek yang punya prinsip. Saya cuma mau narik nih yang cantik-cantik doang. Kalau laki-laki, apalagi aki-aki, wah kagak bisa. Lu sok nolak rezeki sih. Lah siapa yang nolak? Udah ya buruan antar ah. Ah. Ya udah dah. Rezeki, yaudah, ayo. Ke stasiun berapa ongkosnya? 70.000. Ya, yuk. Gile lu. Mahal amat. Eh, Tong, jaraknya tuh dekat. Nuh, dari sini aja kelihatan. Oh, kalau kelihatan dikata dekat. Matahari kelihatan nggak? Dekat nggak? Menjauh. Ya udah, 70.000 mau nggak? Kalau nggak mau ya udah, nggak apa-apa ya. Ah, gile lu. Ini bener-bener kebangetan ya. Lah, kebangetan dari mana? Sama orang tua kagak ada kasihan-kasihannya. Lah kalau duit mah kagak kenal mau orang tua, orang muda, orang utan, nggak ngaruh. 70.000 kalau mau mau, enggak nih. Hei, montok. Maaf bang, Kenapa? Abang ini polisi ya? Bukan. Oh, TNI, tentara maksud saya. Bukan. Oh, angkatan laut, angkatan darat, Bukan juga. Udara. Bukan. Punya mata kagak lo? Gue tanya. Kok lu marah sama gua? Lu lihat kaki gua keinjak. Maaf, maaf. Maaf, maaf, gua preman di Ya, ya, sini. maaf, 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 maaf. Lu mau bayar apa kagak? Ampun bang, ampun. Dagangan saya belum laku banyak bang. Alah ampun, ampun. Kalau kagak gua terbalikin nih, gua acak-acak nih. Jangan bang, jangan. Iya bang, ntar saya bayar bang. Lama banget lo. Iya bang. Wah songong. Ngasih sedikit aja sampai dijatuhin duitnya. Lo ambil tuh. Ambil gua kata. Apa salahnya ambil sendiri sih, Bang? Lo Pit. Minta itu yang bagus, Bang. Jangan pakai bentak-bentak kan kasihan bapaknya. Bukan masalah begitu. Kalau didiemin orang kayak begini kebiasaan. Pakai nunggak. Loh, emangnya dia nunggak apaan, Bang? Emang ada kredit sama Abang? Bukan masalah kredit. Jangan salah sangka. Uang jagoan. Loh, kok mesti bayar sih, Bang? Loh, kalau kagak dia mau dagang di mana? Iya pan? Abang ini mah sebenarnya baik. Ngasih dia lapak buat dagang. Lah, dianya kagak tahu diri, pakai buang duit lagi lo. Ah, lo. Emangnya Bang Remon udah bayar sama Allah? Abang kan udah dikasih kesehatan, udah dikasih panjang umur, udah dikasih hidup juga masih untung, Bang. Kalau bayar sama Allah sih, abang belum sanggup. Malah kagak bisa bayar. Allah itu butuh ketaatan, Bang. Contohnya sholat. Abang udah sholat belum? Lah, kalau masalah sholat mah gampang. Hari masih ada Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Masih banyak. Tenang aja. Iya, Pan? Ding, dia pernah batu begini sih? Bagaimana nakerinnya sih lu? Lu kira gampang mau beli apa? Bagaimana nakerinnya sih masa sendok apa, Mbak? Ini pasti lu tanah begini bagaimana? Ah, Baba bagaimana sih? Ngomel aja udah Kalau kayak kagak bisa ngomong, ini beras boleh beli. Taruhnya di sini nih, bukan di sini. Ya ilah. Ah, rewel banget sih dah. Bilanginnya ngelawan aja lu jadi anak. Kata juga apa? Berhenti dagang beras. Terus dagang apa? Dagang karpet. Tuh kan. Karpet emang enak dimakan. Mbak, bukan apa-apa nih, Mbak. Yang Oding takutin nanti terjadi peristiwa banjir bandang. Kita bagaimana, Mbak? Kalau lu ngomong gitu jadi inget malu. Tuh kan? Malu meninggal gara-gara banjir bandang. 35 tahun yang sudah, gue tinggal malu. Tapi sebetulnya sih gue nggak kepengen hidup masih bujangan begini. Udah lu bujangan, gue bujangan. Kepengen punya